Te jätä kasvamista järjellä. Tätä kirkkoa on se neljä pyrkoita. Ei, selline kilp on mõni ikka, et oi, sellise tahaks omal koju saada, see on hästi praktiline ka kodus. Seda saad edaspidi kasutada serveerimislauana näiteks, mõned kohvitassi peale, käib mööda tuba ringi. Põhimõtteliselt võid poes käia selle seljas sõites, lihtsalt muidugi siis aega vaja varuda. Mis seda saab kõik neljas põlikond, jah? See ongi see, et praegu võtta näitsele ja siis neljas põlikond, siis poes. Ja sellega, kus võrst sa saad sellega poodi sõita, see kasvab tõesti nii suureks, et jah, et siis lihtsalt, kui sul väga kiiret ei ole sinna. Ja sellised kuivama kilpkonnad muidugi siis ongi puhtalt, mis nad söövad võilille ristikud. Tuvi kõrvitsed. Ja seal otsa peal on siis teine paar, neid samasid.